Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, a wen-iniɣ diɣenni mebruk, attan terbeḥ la JSK, tɛedda ɣer taggara, ɣer taggara. Donc, amek i s-qqaren, taqbuct, d Kader i d-issawalen. Azul a Kader, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Kader, ṣber-iyi kan dqiqa, dqiqa, ha? Dqiqa kan ad k-id-ṭṭfeɣ. مبروك علينا. Lɛeslama-k, ça va a Kader? مبروك علينا، مبروك علينا. Qad ṣṣbeḥ d taẓallit ndeɛɛu. Ya Rebbi, tessufeɣ-itt ɣer lxir. Ha twalaḍ, ha-t-an finalement tɛedda. Aruḥ am dwara. Ha lɛebit, ha lɛar, ɣas teslab deg Sfaqes. Maɛlic, s leɛqel, s leɛqel. S leɛqel a Kader. Meɛna Rebbi yessefqeɛ Ben Crifa-nni, a Massa. Wellah, acuɣef? Nekki balɣer dinna, nekki d abujal ur ssineɣ ara lbalu, zemreɣ ad t-blokiɣ, ad t-wteɣ l'angle. Neɣ Twalaḍ. Ad t-id-demmer kan akka kan, atan iɛedda. Balak ma teḍra-yas. Mačči balak, mačči tura ak-d-iniɣ, leɛben merra-nsen, ɛṭihen ṣṣaḥa. Oui. Mais labudda, ɛelmen cceɛb yettraǧu la victoire. Bien sûr, bien sûr. Ah oui, imdanen akk yettraǧun la victoire. Neɣ ixelleṣ-iken, neɣ atan ttwaxellṣen. D acu ara sen-irnu? D acu ara sen-irnu? D ṣṣeḥ, d ayen kan. Ah ben, akka, Ala les joueurs nniḍen, l'équipe, atan ur ttwaxellṣen ara. I tura l'essentiel ɛeddan. Tura la coupe, ma tewwi la coupe, ad kecmen yidrimen, kullec ad frun. Kullec timsal ad frun. Incallah, incallah, incallah. Tura Magra daɣen ad tenṭerḥ s waḥed tlata neɣ rebɛa, ad sen-nini seyqen. La ligue. Absolument. Mbeɛd mazal tura akkagi d lɛali diɣen pour la coupe de la CAF. Donc, ad ruḥen avec gonflé, akken qqaren akkenni, ad ruḥen avec un bel esprit. Voilà. Ad ruḥen. Oui. Lḥemdullah, yessufeɣ-as Rebbi ɣer lxir. Lḥemdullah, eh ben. Tal Mellal Crif, ini-as tal fell-ak, Kader. Eh ben, très bien. Fransa, ar d anda k-nnemmi. Ah oui, eh ben, ad k-id-isel, on espère, ad k-id-isel, ad k-id-isel, voilà, Kader. Leɛmer ad iruḥ, ẓer dinna, tetten lwaḥi. Wallah, eh ben, c'est bien, c'est bien. Ah oui. Eh ben, lḥemdullah. Lḥemdullah, mi terbeḥ. Mbruk, ini-as mbruk ɛlikum merra, l'équipe, lwaḥid, staff technique-nni, merra-nsen. Akked les supporters diɣenni, voilà. Ad ferḥen akkit ass-a. Les supporters, hnan, ǧǧiɣ-n, hnan, zedmen deg Bgayet. Eh ben, voilà, ad ferḥen, l'essentiel ad fetḥen, ad ferḥen ass-akini merra, anda ma llan. Hnan zedmen, hnan derbukat, sliliwen, d acu ara Wa, dagi Tizi Uzzu tura akka ar berra, selleɣ i ṣṣut tkeryas yettɛeddayen, tficṭin. Radi kan leɛca, radi kan leɛca, amek ara d-tifilin akken iqwem lḥal. Ih, tura ad nẓer i weqt ara tili la finale akini, diɣenni akken iqqar Denis Lavagne. Denis Lavagne iqqar-ak mazal ur nerbiḥ ara, d aɛeddi kan i nɛedda. Déjà les demi-finales, tura, voilà. A ɛemmi Muḥ, a ɛemmi Muḥ, aqerba bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ. Le tirage, est-ce que c'est un tirage i xedmen belli JSK ad telɛeb lwaḥid Tlemsan, est-ce que Magra ad tɛawed ad ternu ad telɛeb l'USMA, amek? Tirage au sort i xedmen, bien sûr, xedmen un tirage au sort, les quarts akked les demi-finales. Ah, oui, d'accord. Voilà, xedmen amek i xedmen, mi xedmen tirage au sort, nnan-as, wid ara irebḥen tarbaɛt akka d takini, akked tarbaɛt akka d takini, d nutni ara yuraren les demi-finales. Tfehmeḍ amek? Nniɣ-as comment, Magra lwaḥid d l'USMA. Non, xedmen un tirage au sort, akka i xedmen, donc ça suit, voilà. Tura la finale, tura la finale, ulac tirage au sort, la finale. Tirage au sort xedmen s iqejjiren-nsen. Bac ara k-iniɣ, Rebbi yedda did-neɣ. Voilà. Akken bɣun xedmen, Rebbi subḥanahu ad ten-iɛin. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik a Kader, llan wid i d-isawalen nniḍen, bɣan ad d-awin awal. Fi laman, a ɛemmi Muḥ Saɛd, fi laman, ad isahel Rebbi, kulci mebruk. Ṣaḥa, bqa ɛla xir, kulci mebruk, ṣaḥa, merci. Aywa. Anwa i d-isawalen? Lɛeslama. Alo. Ah, lɛeslama, waqila d Feṭṭa. Ah, kunṭaɣ, ur zmireɣ ara ad hedreɣ. Kulci mebruk. Eh ben, kulci mebruk. Tamam. Anta kemmini, d Feṭṭa neɣ anta? Alo. Anwa i d-isawalen? Alo. Oui, oui, amin. Alo. Alo. Oui, oui, amin sella. Ah, ikupi. Ur ikupi ara. Alo, alo. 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 Ad selleɣ. Ur ẓriɣ ara amek akka yexṣer-awen nnumru n tilifun, neɣ ur ẓriɣ ara. Voilà, je suis désolé, hein. Ur kupiɣ ara, hein. Et c'est pour ça, mi ara d-ssiwlen s Viber, i axir, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, voilà, c'est qualifié de Toubal i d-ikecmen, yekcem-d kan, yewwi-d le but. Umbeɛd, malheureusement, Toubal akken d-yewwi le but, teḍra-yas une crampe i la cuisse-ines, yeffeɣ, yekcem-d Ḥemrun. Vraiment, c'est, amek i teḍra ass-akini, c'est extraordinaire. Yekcem-d Toubal bac ad d-yawi le but. Yewwi-d le but, umbeɛd yeffeɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Donc, tura, i lweqt ara turar la finale ur neẓri ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara la finale, la Coupe de la Ligue, i lweqt ara d-tili. Tis snat, bon, l'essentiel akkagi tura, pour la JSK, c'est que tura, ayen d-itteddun, la Coupe de la CAF, ad tqabel s wudem lɛali. Voilà. D wagi kan i zemreɣ nekk ad wen-t-id-iniɣ akka tura, donc, neḍmeɛ akkagi la JSK ad taẓ ar zdat. Ncallah ad tawi tura la finale nettat Magra. Ad smektiɣ kan Magra diɣenni i d wara temlil di la finale, Magra tessufeɣ CRB deg winat, deg uḥric wis tmanya, le huitième de finale. Terbeḥ CRB di les tirs au but, mbeɛd mi texdem yid-s ulac ar ulac. I les quarts de finale, tessufeɣ la JS Saoura, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d la demi-finale, terbeḥ iḍelli l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, après prolongation, hein, vraiment, tella-d yiwet n temlilit iǧehden mliḥ. Ma la JSK tessufeɣ i le huitième de finale, nenna-d, sin ɣer-s tessufeɣ Biskra, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer ulac, ass n rebɛa yakini iɛeddan. Ass-akini tessufeɣ Lwidad Tlemsan s yiwen yiswi ɣer ulac. Ad s-nini bravo i la JSK. Voilà, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ttṛajuɣ ma ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara d acu, s'il y a un problème. Ur ẓriɣ ara ma yella un problème, la connexion, ur ẓriɣ ara. Voilà, asawaḍ ɣur-wen yettkupi, ur ẓriɣ acuɣef, s'il y a un problème technique neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Ma yella twalam tseyyam ad d-tessiwlem, ur tessawḍem ara ad teṭṭfem, inwet-iyi-d di le Top Chat, inwet-d belli ur yettɛedday ara, bac ad am-vérifier d acu n uɣbel akini. Donc, anwa wikini? Azul. Azul. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô? Ah, sella. Amin sella, amin sella, lɛeslama. Ah, mbruk imi terbeḥ JSK. Ah, mbruk. Anta kemmini, anta kemmi? Yak Leqṣer, d Nuɛa. Di Leqṣer i tessawaleḍ? Eh ben, lɛeslama. Ad tselleḍ di tkeryas amek i ttṣunint? Voilà, tella tficṭin berra akked warrac-nneɣ, bien sûr, imi terbeḥ la JSK. Voilà. Safi kan, ad ddifilin dinna. Atna ttdifilin, la, atna ttdifilin. Deg Lezzayer daɣen, ɛelmeɣ, anda la ddifilin dinna. Ah, twalaḍ? Eh ben, c'est bien, c'est bien. Ncallah, ncallah ad d-tawi snat akken i d-nniɣ abrid iɛeddan. Ncallah, bien sûr. Eh ben. Ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt-im. Ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, azekka d izmawen. Jmaɛin ula d kunwi, bien sûr, ad sen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ba, tanemmirt-im, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt, ay bxir axir. Amek, amek? Eh oui, oui, bien sûr. Eh ben, akkagi, tura, ba, tinna, tesɛiḍ d awal lɛali, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. D les couleurs, les couleurs. Tleɛɛeb s les couleurs u tricot-nni, kulci mebruk. Lḥemdullah, JSK teqqel-d amkan-is. Ṣaḥa, rḥem waldik, aya, bxir axir, aya, aya, beslama. Beslama. Tanemmirt, voilà, la JSK tesɛa les supporters di kul mkan. Ur ẓriɣ a wi d-issawalen. Ur ẓriɣ a wi d-issawalen. Aql-i en direct, ma yella kra ad d-tiniḍ. Aql-i en direct. Aql-i en direct. Voilà. Ad k-id-ɛawdeɣ. Aya, ɛla xir. Donc, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, voilà, l'essentiel, newwi-t-id. Walaɣ dihin Ṣaleḥ yenna-d, vive Toubal, vraiment c'est un joker de luxe, bravo les jeunes, bravo à toute la direction actuelle, et surtout Monsieur Denis Lavagne, c'est un vrai entraîneur, bravo, et cetera, et cetera. Smaïl Moulay, Smaïl Moulay ihegga-d un poème, siwel-aɣ-d, Smaïl, ad t-id-tawiḍ, le nouveau poème-agi-inek, y a pas de problème. Voilà, Ḥsen Ḥmudi yenna-d la JSK a soif de titre. Ṣaleḥ yenna-d, Monsieur Belkacem, cet après-midi, surtout après la qualification, je suis très heureux et merci. Ben, voilà. Voilà, anwa nniḍen, bravo. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, balak ameddakel-nneɣ Maǧid, acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-is, ur d-iban ara ṣṣut-is, acḥal aya kini. Allô. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Anwa i d-issawalen? Mulud di Lezzayer. Mulud di Lezzayer, lɛeslama-k a Mulud. Amek dinna ffɣent-d? Amek? Tessefreḥ-ik, eh ben, très bien. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ma tessawleḍ s Viber i axir. Eh ben, maɛlic, maɛlic. Lmuhim, i dinna twalaḍ akka les supporters n la JSK ffɣen-d ad manifestin neɣ xaṭi? Ẓriɣ ulac. Ulac dinna. Ulac, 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 Amek? Oui, ah, bien sûr, c'est normal ad zeɛfen diɣenni, ha, neɣ xaṭi? Ah oui, Nekkni tura la JSK, ad s-tishil Magra, neɣ xaṭi? Eh ben oui. Aya abrid-agi 5 juillet ara uraren, ha? Abrid-agi 5 juillet, bɣan neɣ ur bɣin. Ah oui, ah oui. Wallah, c'est un moment, l'Afrique. Inchallah, inchallah, ad tt-id-awin, voilà. Inchallah, inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mreḥba, slama, aya, slama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit, ṣaḥit. Ɛla xir, slama. Slama, tanemmirt. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tbeggnem lferḥ-nwen, tsellem-d. Tsellem i tkeryas ttṣunint deg ubrid, dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, aṭas n tkeryas i d-yeffɣen, donc, voilà, ffɣen-d ad d-beggnen lferḥ-nsen, bien sûr, imi tqualifié la JSK, mais mazal Denis Lavagne, akken yesmektay daymen les joueurs, yenna-yas mazal ur newwi ara taqbuct, ilaq ay ma newwi-tt ara ferḥen aṭas. Voilà. Anwa i d-issawalen syakini? Azul. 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 Azul, hḍer. Lɛeslama. Lɛeslama. Allah yesselmek, mselxir. Mselxir, amek? Anwa i d-issawalen? D Ɛebdelqader si Wehran. Ɛebdelqader di Wehran, lɛeslama-k a Ɛebdelqader, amek? Tagi tikkelt tamezwarut i d-ṭṭfeɣ. Ah oui, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ. Acḥal ay k-issawaleɣ, jamais ṭṭfeɣ-ten-id almi d abrid-a. Ah, bah, atan teṭṭfeḍ-aɣ-id ass-akini. Voilà. Ah, c'est un grand plaisir, un grand plaisir. Eh ben, très bien. Amek, iɛǧeb-ak le match, iɛǧeb-ak akk amek iɛedda? Ah, ya si, mačči kan iɛǧeb-iyi, aql-aɣ nemmut si lferḥ dagi. Wallah, eh ben, très bien. Ah, très bien, wallah, très bien. Atan nniɣ, voilà. Wallah lɛaḍim rebḥen kan lɛib. Lukan lɛib di 5 juillet, ad awin xemsa. Voilà. Eh, maɛlic, maɛlic, l'essentiel, Voilà, l'essentiel, l'essentiel ɛeddan la finale, tura il faut préparer la finale. Inchallah, inchallah, la finale, inchallah. Eh ben, très bien, Ɛebdelqader, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Aya, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, kemmel di lxedma-agi, lxedma tgerrez. Ṣaḥ, rḥem waldik, rḥem waldik. Voilà, ṣaḥ. Tanemmirt, tanemmirt. Slama. Ṣaḥ, ṣaḥ. Tanemmirt, d Ɛebdelqader di Wehran i d-yessawlen, wid netta ferḥen akked les supporters n la JSK, ass-akini ad ferḥen partout anda bɣun ilin. Tura nettraǧu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, wi bɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes. Voilà. Azul, azul, lɛeslama, Muḥemmed Lamin waqila, yak? Allô? Allô, oui, d Muḥemmed Lamin, lɛeslama. Lɛeslama-ik a Dda Muḥend, Amin si Texas. Ah, Amin si Texas, lɛeslama-k, lɛeslama-k a Amin. Lɛeslama-k a Dda Muḥend, s lferḥ d ameqqran ad k-d-sawleɣ ass-agi. Eh ben, ad k-iɛuzz Rebbi, lɛeslama-k, ula d nekkni s lferḥ d ameqqran ad k-id-nsel. Ass-agi d lɛid. Ass-agi d lɛid wass-agi. Efk-aɣ-d l'appel vidéo ma tebɣiḍ ad d-tbineḍ, ad k-id-nwali. Bien sûr. Voilà, bac akkenni, c'est mieux diɣenni, neɣ xaṭi? Voilà. Voilà, akkagi, tebdiḍ akkagi? Aywa, très bien. C'est très bien même. Voilà, akkagi. Amek a Lamin? Amek? Nniɣ-ak a Dda Muḥend, ass-agi d lɛid amecṭuḥ, ncallah la finale d lɛid ameqqran, ncallah. Voilà, d ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Tenniḍ-t-id. A Rebbi, ad k-d-iniɣ akken nefreḥ dagi di Texas, lxiq yečča-yaɣ. Oui. JSK ass-agi, d lɛid amecṭuḥ ass-agi, ncallah lɛid ameqqran, ma d-tawi taqbuct. Ma tawi taqbuct, bien sûr. Ad neṛwu ncallah leɛyudat, parce que mazal la CAF, voilà, hein. Ẓid a Dda Muḥend, acu iɛeǧben ass-agi? La manière akken i nerbeḥ, la manière. Oui. Ẓid ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, ukan ad nurar deg waggur ad nerbeḥ. Tagi d lbaz. Aggur ad nrebbeḥ, mi 5 juillet, leɛba magi, ha? Ẓer amek i s-yenna yiwen. Allah ibarek, ak d-iniɣ, Allah ibarek di tewwura-agi d-ikkren akkagi, Allah ibarek. Absolument. La chance. C'est le courage. Alammi, teẓriḍ amek i s-yenna yiwen? Yenna-yas, amar ad nelɛeb di l'autoroute est-ouest ad nerbeḥ. Wellah, ad nerbeḥ a Dda Muḥend. S Ṛebbi, ncallah. Ccerq ɣerb. Aḥeqq Ṛebbi, d lferḥ ameqqran a Dda Muḥend. Yeɛni teɛjeb-iyi la manière s wakken i nerbeḥ. Buɛali-nni, semḥ-iyi kan. Tturaren, wala tturaren. C'est des athlètes i qqlen. Mennaɣ-asen ad uɣalen des grands joueurs, ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah ad uɣalen, ad ten-id-nettfekkir, leɛben deg unnar umenzu novembre, wa i le Bayern, wa i Mönchengladbach, wa i City, wa i PSG, ad teẓriḍ, yezmer lḥal, ha? Ah oui, ncallah, ya Ṛebbi. Wellah, ad ak-d-iniɣ akkagi s nniya, parce que surtout seg wass-agi, JSK tesɛa nniya. Ixeddim, uṣalay ni gauche ni droite, ad menniɣ kan deg Mellal, atan pour l'instant, atan c'est un plaisir. Ihedder akk la presse-agi, akk, ad ixeddem kan, ixeddem kan. Oui. Ixeddem, ruḥ, ruḥ, sṭuqqut ara lehdur a Mellal, aql-ik très bien, aql-aɣ deffir-k. Oui. Les joueurs-agi-nni, nettkel fell-asen, serreḥ-asen ad ṭṭerḍqen, serreḥ-asen ad... Oui. Il y a la joie de jouer. Sɛan la joie de jouer. Laɛeg, d ayen nessaram a Dda Muḥend. Aql-aɣ dagi di les frontières n Lmeksik, nettxemmim ɣef la JSK, nettxemmim ɣef la Kabylie, nettxemmim ɣef Lezzayer. Mreḥba s sslam-ik, u ttsellimeɣ akk ɣef les supporters n la JSK dinna, Leqbayel-nneɣ, Izzayriyen kullet, wid akk yettɛicen dinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, merci bien, ad k-iɛin Ṛebbi, afud igerrzen, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup alammi mi d-tessawleḍ, tanemmirt. I tikkelt nniḍen, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, siwel-d, ad d-tekkiḍ yid-neɣ, voilà. Ncallah, ad ifk Ṛebbi lehna, ncallah, a Dda Muḥend, thella deg iman-ik bezzaf, bezzaf, ad tḥadar iman-ik. Tanemmirt-ik, ncallah, tanemmirt. Aya, merci bien, ad k-iɛin Ṛebbi. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt, Alamin. Aya, bqa ɛla xir. Sslama. Tanemmirt i Lamin i d-issawlen di Marikan. Maǧid dihina, Maǧid. Azul a Maǧid, lɛeslama-k, tɣabeḍ, tɣabeḍ a Maǧid. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imeskan n Kabyle News Télévision, amek tettilim, ça va akk cwiya? Wellah, ça va, lḥemdullah. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek a Maǧid. Obligé, obligé, Dda Muḥend Saɛid, tagi, keččini, yernu c'est une figure n tilivizyu-agi nneɣ, kečč ad tekkiḍ deg-s, ah, oui, oui. Ttekkiɣ, ttekkiɣ, ṣṣeḥ. Meɛna lɛarusan-agi, dayen, tesɛa ccɣel. Parce que ḍuqen-d lecɣal fell-i, Dda Muḥend Saɛid. Teẓriḍ lxedma xeddmeɣ, c'est-à-dire, c'est pas facile, xilla la responsabilité yellan et tout ça, donc, ixeddem nettwaḥṛes, c'est pour ça que, ɛeggu et tout ça. D ṣṣeḥ. Mais quand même, akka micki sɛiɣ lweqt agata, ttsuiviɣ quand même, ttɛawadeɣ ad ttwaliɣ les émissions i txeddmeḍ, et tout ça, voilà, donc, et tura, bon, walaɣ timlilit-nni, dɣa si ad siwleɣ, d'ailleurs, après, zwaren-iyi-d, zwaren-k-id wiyaḍ, maɛlic, ça ne fait rien. Amek twalaḍ timlilit, teɛǧeb-ak, teɛǧeb-ak la qualification, c'est sûr, teɛǧeb-ak. Et le jeu. Oui, acu ay d-nniɣ, timlilit tgerrez, yeɛni akken Ṛebbi d lḥeqq, aṭas n ṣṣeḥḥa, c'est-à-dire, c'est vrai que nuɣ keččini, rebḥen s la manière et tout ça, donc, rien à dire, hein. Et d'ailleurs, ma tṛemarkim a Dda Muḥend Saɛid, ad ẓer kan belli timlilit-nni, xilla leḥsab i tesɛa, ama di tama n Tlemsan, ama di tama n JSK, armi dqiqa tis 71 i d-yusa le premier corner n tiyita n tɣemmar. Voilà. La mi-temps kamel, ulac akk corner akk. Armi dqiqa tis 71, akken i d-yekcem Ḥemrun. Et d'ailleurs, i temlilit-nni llan kan tlata les corners, sin i JSK, imi mi d-yekcem Ḥemrun, i dqiqa tis 71, akked corner-nni akken i d-tewwi daɣen Tlemsan. Absolument. Donc, d timlilit tezyer. Après, bien sûr, negmen ɣef wannect-agi, nekkini negmen belli timlilit ad tiwɛir, axaṭer Tlemsan, mi d-tusa, iban lɛeb, s acu tlɛeb, donc ad tlɛeb en bloc à deffir, ad xeddmen akka de temps en temps des contre-attaques, et d tidak i yeḍran, justement. Oui, Absolument. Mais quand même, voilà, acu ad d-iniɣ, qualifié, tura tasawt-nneɣ ɣur-sen. Mazal timlilit-agi, tura la suite, ur neẓri ara, Maǧid, lweqt ara d-tili la finale. Amek i tettwaliḍ ara d-tili la finale? La finale a Dda Muḥend Saɛid, d'après ayen sliɣ nekkini, c'est-à-dire, yezmer ad tili le 5 juillet, yernu le 5 juillet, yernu mačči di Lezzayer tamaneɣt, ad tili di stade n Jdid n Wehran. Mais ma uraren-tt akkenni, teẓriḍ, a Maǧid, a Maǧid, teẓriḍ belli il y a le problème, la désignation, win ara yikin i la Coupe africaine. Donc, anwa ara désigner? Iẓra. Ça veut dire, ilaq ad turaren i juin. Ilaq ad turaren i juin. Ih, non, tura, c'est-à-dire, tamsalt-agi, c'est vrai que tewɛer cwiya, mais nekkini daɣen, d'après isallen i sɛiɣ, yeɛni mačči ḥaca Lezzayer i iḍelben belli ad sen-fken un délai, tella même l'Égypte, donc llant tmura nniḍen, anda i ḍelben di la CAF, anda Saudi, nekkni, la date-agi n 30 juin, u ça n'arrange pas. Et donc, ad fken lweqt, et la réponse finale ur ɛad i d-tuɣal. Yezmer ad sen-d-accordin diɣen, parce que mačči ḥaca Lezzayer kan. Imi donc, llant tmura nniḍen, ma yella ur beddlen ara ṛṛay-nsen, ur wufqen ara, amek ara xedmen? I tura, axaṭer, i tura, yezmer ad d-afen, ad msefhamen. Tura tilɣu iban, donc, ad désigner le premier, deuxième et troisième. Oui. Et le quatrième, as-nini nekkni nesɛa la finale la Coupe d'Algérie ad tettwalɛeb, ahat yezmer ad sen-tt-id-accordin. Oui, as-inin win, donc, ad fken wis ṛebɛa. As-inin win yewwin taqbuct d win ara wen-id-nefk isem-is, u xlaṣ. Ad nernu bu ṛebɛa waqila, wagi ça veut dire d lemtel kan, yeɛni. Voilà. Et donc, voilà, et quand même, ad ilint des solutions, c'est-à-dire mačči d yiwet temlilit kan i yeɛkuren. Après, tura iban, yeɛni, ass n 30, tura xaṭer tura, d'ici le 30-agi, c'est pas la peine ad tkemmel, c'est pas la peine ad tkemmel championnat. Après ça, c'est rien, ad tleɛbeḍ. Ad tleɛbeḍ déjà, xawa déjà désigné deg ad participer. Et donc, wa d aɣ ulac, ça fait tḥebsen kan. Oui, oui. Donc après, lɛeb, neɣ tlɛeb ara, ça sert à rien. Akken axaṭer. Absolument, oui, oui, oui. Ih, tura JSK, acu l'objectif-ines? JSK, tura akka i d-yenna Dda Muḥend Saɛid Umayen Ɛeddan, itri wis tmanya atan i tewwurt i yella, donc, ad d-isqabub di tewwurt. Oui. Ixuṣṣ kan ad d-nefteḥ tawwurt ad d-yekcem ar daxel, ad d-yernu awal tmas. Absolument. Ama cfiɣ akka d-akka cṭaḥ deffir Dda Muḥend Saɛid, asmi tkumaṣa la saison, yeɛni wagi juste kan ad d-smektaɣ kan cwiya. Oui, oui. Asmi kini ẓriɣ akk les interventions akk txedmeḍ akk dagi, à chaque fois se défendre de l'équipe la JSK, qqaren-d belli les joueurs-agi ad sɛun, ad d-inin awal-nsen di tɣuɣa seg wass-agi, ad d-banen tout ça. Lɣaci reggmen-iyi-d, nnan-iyi-d belli ur tessineḍ ara ddabex, yerna d tuččit-nni i ttwaregmeɣ, mais maɛlic. Oui. Lḥemdullah, ass-agi, lḥeqq, efk-iyi lweqt, efk-iyi lḥeqq, attan l'équipe tban-d, c'est le seul équipe ileɛben ɣef tlata lǧihat, ama d talɣuɣa, ama d taqbuct n Tefriqt, ama d taqbuct-agi n la Ligue. Et lḥemdullah, ayen akken i d-nniɣ, c'est vrai que c'est pas un expert ccɣel-agi, mais qqar-d ayen ttwaliɣ. Non, tenniḍ-t-id. Lḥemdullah, ass-agi atan tewweḍ-d une très bonne équipe, lɣaci steɛṛfen, akken i k-in-awin-aɣ, awi-d ukan. Awi-d ukan. Ncallah ad tkemmel akka, wa ad tawi la coupe. Ncallah tura ilaq ad tawi la coupe, ilaq ad Ad tkemmel a Dda Muḥend, zeɛma xaṭi. Ad tawi la coupe d'Algérie, ad tawi la coupe de la CAF. Ad k-qqareɣ atri wis tmanya, atri tewwurt i yella. Iɣar-d, tɣar-d la coupe akka d-tekcem. Atan ad d-isqabub i tewwurt. Yettaǧǧa kan ad d-nelli tawwurt ad d-yekcem ad d-yernu awal tmas. Tinna, la coupe tuli d asawen. Ewa, ewa. Voilà. La coupe tuli d asawen, a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Voilà, c'est un plaisir. Voilà, c'est un plaisir. Vraiment, c'est akkagi, voilà, donc c'est, acu ay d-nniɣ, aṭas n ṣṣeḥḥa, bravo, bravo i les jeunes-agi, franchement, c'est rien à dire, wallah, wallah, rien à dire, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Qenɛen-aɣ, yeɛni, nekkni, dès le début, qenɛen-iyi, nekk ẓriɣ belli d tamsalt kan n lweqt. Wasali mi xedmen akken igemmaḍ-nni akken xuṣṣen cwiya. Juste tamsalt n lweqt, et finalement après, voilà, donc, tban-d l'équipe. Absolument. C'est un plaisir. Ncallah, ad tkemmel akka. Ad tkemmel akkagi. Après, tilaq medden timlilit-agi n Bzekra, yeɛni ad tt-lɛeben, c'est normal, ad tt-lɛeben, c'est programmé le 13. Oui. Ma d timlilit-nni n CRB, CRB, icbi-d Rebbi, teḍlem-iten cwiya la ligue, la bzaf, quand même, ruḥen ad lɛeben quand même, après ad uɣalen, ad uɣalen ad lɛeben Alger, ḍurren-ten mliḥ mliḥ. Balak zemren ad tt-id-sqerben pour le 17. D acu, le 18 ad ruḥen l'avion, daɣen c'est un problème. Yebɛed 18, 19, 20. Ẓer neɣ xaṭi. Nekkini, ẓer neɣ xaṭi, tella la solution, lukan ttprogrammin lemtel pour le 30. Axaṭer nutni sɛan un délai. Yella kaf après le 30 à minuit. Oui. Le 30, c'est tout, yella deg-s. Ɣef 3 n tmeddit. Axaṭer iban d timlilit taneggarut. Ɣef 3 n tmeddit, u xlaṣ, ɣef 3 neɣ ɣef 4 n tmeddit. Exactement. Ɣef 6 ad fken ismawen les équipes, le podium, ad ssalin kullec. Ṣaḥa, ad fken, voilà, ad fken ismawen n les équipes, après teqqim-d teqbuct-agi n la ligue, tagi amek akka i d-nniɣ, Oui. Tagi, hedren akka yid-sen ad ma terwi, donc, ad sen-d-accordin un délai, ad sen-fken la date mi ad tt-lɛeben, ad sen-fken un quatrième qualifié ar dinna, c'est le mérite. Absolument. Zemren ad xedmen akka. D ayen akk isehlen, mačči d ayen, yeɛni, ad ixemmen akk ameqqran neɣ acu. Normalement, ad d-afen une solution, ḥaca ma ur ttqellben ara. Awa d-afen, axaṭer, nniɣ-ak a Dda Muḥend Saɛid, mačči ḥaca Lezzayer, même l'Égypte tella, ala tmura nniḍen, waḥed rebɛa tmura i yecetkan ɣef wayakini. Voilà. Nnan-asen, donc, quand même, ma yella akken cetkan rebɛa, am akken yectka yiwen, quand même rebɛa-nni, lukan rebɛa-nni ttqadren. Ah oui, obligé, bien sûr. D nutni, donc, inchallah, d toutes les solutions, voilà. D nutni d la CAF. Alors, obligé ad smeḥsen, neɣ xaṭi. D nutni d imɛelmen, ha? D nutni d imɛelmen. Mwac sini ur nettlɛab ara akk la coupe la CAF akkin-nwen, neɣ les coupes akkin-nwen, aya, xlaṣ, ad nboycott aseggas akkin. Dɣa la CAF ad tkuli. Allah, ma ḍelmeḍ a Muḥend Saɛid, wallah, Allah, akkagi. Akka, voilà. Ah ouais, bien, c'est là de l'ambiance dinna ɣur-k, ffɣen-d ad tklaksuni dinna, ouais, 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 ffɣen-d s tkeryas, yezmer lḥal. Yezmer lḥal, absolument. Tura atan yettaddan ccix Lmeɣreb, atan yettaddan ccix, justement, oui, yebɣan ad iruḥ ad yeẓẓal dagi Tizi Wezzu d lweqt, voilà. Hada hiya. Akka, exactement. Eh ben, akka, tanemmirt-ik a Maǧid, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ṣaḥa, a Muḥend Saɛid, i keččini, afud igerrzen, aql-aɣ ass n lmis tufa, aql-aɣ d-nsawal, ass n lmis ur d-nsawal ara, donc, maɛlic, teẓra, yeṭṭef-ik ccɣel. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Akka, a Muḥend Saɛid. Beslama. Au plaisir, a Muḥend Saɛid. Akka, tufat, inchallah. Aya. Ɛla xir. Beslama. Ṣaḥa. Bye bye. Beslama, Maǧid. Beslama. Tanemmirt i Maǧid i d-issawlen di Fransa, ula d netta yefreḥ, d aḥbib n tedwilt-nneɣ. Tura akka ay yettaddan ccix. Ad iqbel Rebbi taẓallit-nwen, i wid yettẓallan, anda ma tellam, yudan ccix akka Lmeɣreb, tura akka di Tizi Wezzu, ad iqbel Rebbi s waṭas n ttwab d lḥasanat. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ ad neqqim yid-wen, ad d-nernu kra, bac ad d-tinim d acu i tettwalim di rrbeḥ-akini. Ici tɛedda la JSK ɣer la demi, ɣer la finale, nettat ad turar nettat d Magra, i lweqt ur neẓri ara. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid akkagini. Ttwaliɣ dihin wid i d-iwwin akkit di le Top Chat awal. Ttwaliɣ Iram, azul à tous de l'Ukraine, i l'Ukraine, anwa wakini, RM. RM, ur ẓriɣ ara d acu i d RM. Fkiɣ-d au moins prénom. Voilà. Scofield. Scofield diɣenni, c'est un profil, ruḥ tura kečč ẓer anwa. Anwa i d-iruḥen ad d-isiwel, tugi ad d-tɛeddi, ikupi, juste après ikupi. Lɛerbi Ayt Zyan, je voudrais vous dire, monsieur Belkacem, que la JSK n'a pas peur de jouer à Tizi Ouzou. Contrairement à ce que vous avez dit hier, atan diɣenni, elle voulait préparer la demi-finale de CAF. Elle a joué une seule. Voilà. Samira i d-isawlen neɣ xaṭi. D Amal waqila. Azul, azul, azul. Azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-m. D Amal waqila, yak? Lɛeslama-k, ça va? D Amal, neɣ anta? D Amal, oui, oui, de retour, oui. Eh ben, lɛeslama-m. Amek i tettiliḍ a Amal? Twalaḍ le match? Ça va. Wallah, ça va, alhamdoulilah. Wallah, walaɣ le match, mais j'étais stressée, hein, incroyable, hein. Wallah. Wallah, je pouvais pas, vers la fin, je pouvais pas regarder, même pas le match, je pouvais pas finir. C'était pas possible. Yeṣɛeb, yeṣɛeb ad twaliḍ. Nekk ula reggleɣ akka, reggleɣ ad d-uɣaleɣ, ad waliɣ kra, umbeɛd ad ruḥeɣ. L'essentiel, c'est la victoire, hein. Voilà. Akka. Alhamdoulilah. Obligé. L'essentiel, tqualifier tura u xlaṣ. Inchallah, ad kemmlen akka. L'essentiel, tqualifier. Voilà. Voilà, c'est la base. L'essentiel, c'est les résultats. De la manière, ça, le but, on s'en fout. L'essentiel, c'est la qualification. Absolument. L'essentiel. Voilà, voilà, keččini, ça va? Wallah, ça va, grosso modo, aql-aɣ, on essaye de s'en sortir. Yeḥma lḥal balak, ah. Voilà, yeḥma, wallah, yeḥma ass-akini. Tameddit-akini yugi ad yuqem, yerna ayen akka la JSK, dɣa aql-aɣ am seksu ddaw texsayt akken qqaren. Voilà. Eh ben, ḥader iman-ik a Dda Muḥend. Eh ben, et puis, on est tous contents, wallah, alhamdoulilah pour la qualification. Ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ ad ssiwlen. Eh ben, tanemmirt, tanemmirt a Amal. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Beslama i Amal i d-issawlen di Fransa, ula d nettat tefreḥ s la qualification. Bien sûr, on est stressé pendant le match, on est stressé. Ad terbeḥ, ḥader, ḥader ad d-égalisin, ḥader, ḥader akka, ḥader akka. Nettkukru, bien sûr. Azul, azul, lɛeslama. Azul. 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 Allô. Ah, lɛeslama, lɛeslama. Allô. Oui, oui, akin selleɣ, lɛeslama-k. Qɛed la caméra-nni. Ça va, lḥemdullah. Qɛed la caméra-nni, qɛed-itt. Qɛed-itt ciṭuḥ. Amek i tettiliḍ? Ula ça va, lḥemdullah. I kečči, amek i tettiliḍ? Ça va? Labas. Anwa wakini, waqila d, anwa d Ḥamid, aniwa d-isawalen? Ḥmana deg Bab Zzewwar. Ḥmana di Bab Zzewwar. Lɛeslama-k a Ḥmana. Lɛeslama. Amek, ça va? JSK. Eh ben, tkuntaḍ ass-akini, ha? Ah, kuntaɣ, mbruk. Oui, il y a de quoi. Neɣ teqqel JSK n zik tura. Tura dinna i Bab Zzewwar, mi ara teffɣeḍ ɣer lqahwa, neɣ ayen ad tjebbdem-d tamsalt-agi n JSK, ad tepruvukim akkit wiyiḍ. Ah, d acu n ad imeslayen di ass-a, ulac. Ah ouais. Ah, Muludiyya, Sṭif, walu, ass-a, walu, ulac win ad d-ihedṛen. Ulac win ad d-ihedṛen, dayen. Taqbuct-nneɣ, ah, xlaṣ, tfuk fell-awen. Absolument. Eh ben, c'est bien, c'est bien. Ɛṭi ṣṣeḥḥa warrac-ik. Voilà, sferḥen-d akkit le public de la JSK. La bande, d imeddukal-is akk, xaṭi, ɛṭi ṣṣeḥḥa. Absolument, absolument. Xedmen lxedma lɛali. Xaṭi, xedmen lxedma lɛali. Mazal kan yecba-yi-d Rebbi, l'attaque mazal-itt ur teǧhid ara mliḥ, ur d-tettawi ara aṭas les buts. Tettawi-d yiwen. Xaṭi, l'attaque, non, c'est bon, c'est bon. Même l'attaque, ça va. Boualia, c'est 20 ans deg leɛmer-is, ha? Yecba-yi-d Rebbi ttawin-d le but kan akka i lbaraka. Amek? Ttawin-d les buts i lbaraka kan, l'essentiel ad ɛeddin. Asma, lfutbol ulac lbaraka. Voilà. Un but. Ah, lfutbol ulac, xaṭi, lɛeb ad terbeḥ. Ah oui, un but, deux buts, c'est bon. Même deg Beskar imalas d lbaraka. Eh, c'est deux buts, c'est bon. Deux buts, lɛali. Cameroun lbaraka, wa lleɛb d lleɛb d lleɛb, mačči am zik am tura. Oui. Tura neɣ JSK mi ara ttwaliɣ deg l'échauffement. Tesmekti-yi-d zik. Ah oui, hein. Ah oui, ɣur-sen tura aseggas, même l'échauffement tura, ttɛeddan 45 minutes, 40 minutes. Oui. Mi qbel akka, qbel ad d-yas Mellal, ttɛeddan balak waḥed 10 minutes, 15 minutes, ma xalak l'échauffement, ttɛeddan belli condition physique zéro. Oui, hein. Voilà. Mais ana échauffement, cfiɣ nekk JSK zik-nni yella Baris, Ɛewwis, Ɛmara, At Ɣiɣdan, sɛeddan qrib 45 minutes échauffement. Voilà. Tsemma leɛben la mi-temps deg l'échauffement berk. Oui. Tura. Afḍal, ala yeɛṭiha ṣṣeḥḥa, ala yeɛṭiha ṣṣeḥḥa. Eh ben, très bien, tanemmirt-ik. Surtout la coupe, tura deg gazon, la coupe, tura deg Wehran. I Wehran, la finale. La finale deg Wehran, le stade AG n Wehran. Eh ben, très bien. Dɣa teddeccen JSK. Donc, taggara tawi tlata, bien sûr. Voilà, eh ben, inchallah. Pourquoi pas, inchallah. Ara neckeṛ mliḥ. Absolument. Xedma, lxedma lɛali. Absolument. Inchallah, bark Lkamerun. Inchallah, voilà. La coupe, la CAF. Normalement, ad ɛeddin, normalement, ad ɛeddin. Oui, inchallah, inchallah. Normalement, ad ɛeddin. Xaṭi, Denis Lavani, xaṭi, yelha, wallah, yelha. Absolument. Inchallah, bark ad t-ǧǧen. I useggas i d-iteddun, inchallah. Awa t-ǧǧen normalement, netta ɛla kulli ḥal. Ça dépend, ça dépend, ça dépend. La crise, ça peut dire dans les problèmes. Eh, mais tura netta, amek i s-qqaren, netta yexdem les conditions. Même les conditions, tura mi wwḍen la Coupe d'Algérie, la Coupe de la Ligue. La Coupe de la CAF, atan meḥsub deg la finale. Oui. Donc, idrimen ad kecmen. Donc, idrimen ad kecmen. Oui, absolument. Tura Ben Seghir, Suyad, les cadres n l'équipe, ma tefkiḍ-asen 180 milyun. Mačči lexsara. Absolument. Ḥellan-ten-id. Mačči lexsara. Mačči Suyad tefkiḍ 80 milyun, ma kac menha. Absolument. 150 milyun. Double. Ça veut dire ḥellan-ten-id. Ḥellan-d, lmeɛna. Voilà. Idrimen-nni tura. Ḥellan. Ṭalaben akka, ḥellan-ten-id. Voilà, ḥellan-d. Absolument. As-nefk 150, 180 milyun. Oui, oui. Tura maɛlic, ana Ɛibud, lazem ad xellṣen les joueurs akken i yelzem, les cadres, les cadres, oui, les cadres l'équipe. Bac ad qqimen diɣen, ur ttruḥun ara. Denis Lavani, bac ad qqimen les cadres l'équipe. Ah oui, akka i s-yenna netta. Yenna-as. Cinq joueurs, cinq joueurs, cinq contrats. Ah, yenna-as. Les meilleurs joueurs. Ouais, ouais. Tura am gardien Belbuṭ. Am gardien Belbuṭ. Ma tefkiḍ-as kečči 150, yeɛni 60 milyun, mačči lexsara. Oui, surtout mi ara d-ttawin akka tura, c'est des millions i d-ttawin. Amek? Nniɣ-ak, c'est des millions i d-rebbḥen akkagi. La CAF déjà ad txelleṣ, ur ẓriɣ acḥal ara txelleṣ, hein. Kecmen 3, 4 milliards. Kter. Kter. Hadi 3, 4 milliards. 3, 4 milliards. Quoi, llan les supporters kter, mais tura, llan les supporters, 3, 4 milliards. La Coupe de la CAF, tekcem 1 million de dollars. Oui, oui. 1 million de dollars, l'équivalent n nekkni, c'est 22 milliards. Oui. 22 milliards d idrimen. Absolument. Inchallah, tura inchallah, inchallah, ad sen-xedmen azal xir n zik, voilà, hein. Amek? Nniɣ-ak ad sen-fken azal xir, voilà. Inchallah, ya ma la bqa ala xir. Tanemmirt-ik. Ḥmara Twertiran, ad nsellem akk ɣef ṣṣḥab Twertiran. Merḥba, sslam-ik, ncallah yewweḍ sslam-ik, ad s-id-slen. Llan wid i ɣ-yettabaɛen dihna, ncallah. La, la, lxir, la, la, les chauvins, la JSK akk meḥsub akk. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik, Ḥmara. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Merci. Beslama. Ṣaḥa, ala xir. Beslama. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, nettkemmil kra, ad neqqim.